Sin imaginarlo, el recóndito espacio que solía guardar para ti, un día fue invadido. Fue llenado de un oscuro líquido, cual hollín y amargo como la soledad. Este rebasó las paredes del lugar con gran facilidad, contaminando cada espacio que a su alrededor estaba dentro de mi alma. Con la normalidad del día preveía un mal augurio sobre mi ser, uno que recaería sobre todos mis más cercanos allegados, pues el comportamiento errático de un ente conocido daría pie a la sospecha de que ese día algo cambiaría, no precisamente para bien. Suavidad y discreción usaste en cada movimiento, dejando todo en su lugar, de acuerdo al plan, ese que tu destino había decidido, pues el pecado del que te inculparon no haría más que llevar a la tumba a todo quien juraste aprecio. Te vi a los ojos, intrigado por el clamor que desataba tu alma mientras te deshacías de cada pertenencia, dejando estas en mis ingenuas manos. ¿Qué estabas pensando? ¿Qué era para ti más importante? ¿Seguirás estando allí como prometiste? Querida ilusión, nunca te apartes de mí. Pensaba mientras trataba de encontrarte. ¿Por qué me miras así? ¿Por qué me siento así? ¿Acaso este es el precio que siempre tuve que pagar por ti? La dedicación y fortaleza que demostraste han forjado mi vida. Pero ¿qué haré yo, ahora que veo caer al gigante que luchaba contra toda adversidad que se avecinaba? Pues sigo aún escuchando el estruendo que produjeron sus rodillas al caer. Sigo viéndole ante esa amenaza por la cual tuvo que usar hasta su último aliento. Con estos sentimientos, hoy respondo al clamor de mi corazón, tratando de buscar una solución. ¿Acaso fue mi error?, dije mientras veía mis manos llenas de tu sangre, mirando cómo el fluido que te daba vida abandonaba tu cuerpo, llenando todo el lugar de un tinte carmesí, manchando mis vestiduras y mi mente con el peso de tu ser, el cual tuve que cargar, haciendo sombras lo que un día fue un camino de luz. Sin importar el peso, seguí cargando contigo, apoyándome de aquellos que protegiste con tu vida, descubriendo con estos que el motivo de tu partida no fue más que una treta del destino, una que su artífice nunca tuvo que pagar, pues la sombra que creó tu cuerpo ocultó nuestra posibilidad de verla. Durante años viví caminando lentamente, pues no descansaría hasta poder otorgarte un digno entierro. Finalmente encontramos un sitio idóneo donde tu cuerpo yacería, y en medio del entierro pude volver a ver tu rostro, ese que había sido tapado por la sombra de tu espalda mientras intentábamos darte un digno lugar de descanso. Tu rostro me contó una historia que me negué a entender en un primer momento. Pude ver que en este se hallaba preocupación, no por tu muerte, sino por habernos fallado, por haber intentado alzarnos hasta el deseado panteón, subiendo lento pero con firmeza cada colina que nuestro cuerpo no lograba escalar, desgastando tus manos, haciendo callo y subiéndonos a tus hombros para cargar con esto que para nosotros no sería posible, pues estando tan cerca de tu meta, al borde de la montaña en la que estaba aquel panteón, una mano tomó tu muñeca con confianza, cosa que te llevó a ver su rostro, y viéndole, pudiste entender con su mirada que arrebataría cual sueño al despertar la esperanza que el amable gigante llevaba en el alma. Cayendo este del monte, llevó sus manos a sus hombros para sujetar con cuidado las vidas que dependían de él. Con suavidad les llevó a su pecho y aceptó su destino, por no arriesgar el de ustedes, ya que lo que él conocía como justicia, hoy le dio la espalda, decidiendo impartir lo contrario. Y ahí logré entender que lo que te hacía fuerte no era tu propio ser, sino el vernos en ese lugar que tanto deseabas, ese en el cual podríamos compartir con serenidad, después de las recurrentes y arduas batallas que tuvimos que luchar. Tu grandeza nace de la esperanza que creamos en ti, y ahora que lo entiendo, veo cómo crece mi cuerpo
con la tarea que me legaste, una que sin duda lograré para honrar tu caída. Espero encontrarte en la siguiente vida para decirte que tu lucha dio los frutos deseados. Hoy limpio mis lágrimas, pero tus enseñanzas acompañarán por siempre mi vida, dándome la fuerza que necesito desde donde no puedo verte, porque te llevo en mi sangre, pues soy producto de ti. Soy hoy tu legado. Hasta luego, valiente gigante. Gracias por darme la experiencia que necesitaba para completar tu camino, pues me aseguraré de que esto no sea en vano.